Jotono phung kaham. Tini salmari 26 January 2023. Tini Sangrong sal, mo salo tini Sinai Baptist Sunday School ni simi kaisa chwrairokno khasrang riwi kaisa picnic program ni bagwi chwng tini tiyar wnglaijak. Malkhung kaitham bebagwi tei malkhung kaibrwi bebagwi, obo hai khlai chwng lam rwui tongo. Chini Sinai Baptist Sunday School ni simi obo hai khlai Kamalpur side Mohabil Tea Garden o chwng thanglaina hinwi uansuk laijak. Tini obo kaisa chini Sinai Baptist Sunday School ni kaisa mukumu wngwi tongnai. Chini tini bebagwi cherai bai teacher bai khlaiwi tini 40 eba 40 nos chwng thanglainai. Obo hai khlai chwrairok, siklarok, obo hai khlai miliwi tini teacher bai Sunday School miliwi chwng thanglainai hinkhe. Cholo. So, chwng ongkhorkha tabuk kamini simi. Ei yango chwrairok tongo. Hi, Hinbade. Good morning. Hello. Hello. Jotono juice tongo kwbang. Tinini picnic thangmano kisa sagadi. Chini khoroksa Sunday school ni active teacher tei plus senior youth. Yago kisa obo wngkha. Chini Sunday school ni chwrairok tongthoklaijak. Hwnkhe je chwng buma bupha chwng bukhuk khwnamani hwnkhe miyan simi baksa chwrairok muktwi thangliya bo. Mane aswk khe phainani bagwi tongthoklaijak hai ta. Hwnkhe chwng tabuk jaga sogwi sokyago. Chwng thanglai tonglaio. Tabuk khe jora twi tong joto kaham no tongo hai ta. Olo malainai ta. Acha, Sunday school ni nwng principal wngwi tini picnic o bahai ma tong? Tai Sunday school ni chwrairok twi tam sanai? Kaitorno se swkang hambai ma rwo, tamo hinkhe chwng obo planning khaimani bisiknwi swkang khlai laimani 2020 o. Phiya aphuru kisa chwng jotono jora rimaya, Sunday school rokbo, teacher rokbo, abo khe okra rokbo maya wngte wngte, jora manya wngte wngte. Taklai hinkhe chwng khlai sinai no hinwi khlai kha. Khe aboni bagwi chwng tini jotono pal khai tongthok laijakno, abo khlaiwi thanglai tonglaio. Kaitorno hambai, chwng kha khlaio tini fellowship kaham nongnai. Tei chwrairok bagwi maimui rokbo chwng auto o najak, yang phaising chini auto kaisa tongo, aro chwng maimui najak. O chini auto. Orono chini joto manwirok nabaijak. Puilano chini kwthang Kaitorno belai khe hambai. Chwng haino phungni simi lam rimani, tabuk chwng je jaga main jaga chwng picnic khainai mani. O jaga o chwng sokpai mankha. Aboni bagwi belai kheno hambai ma rwo chini kwthang Kaitorno. Bises khai teibo hambai ma rinani, ang rinani muchungo. Je Sunday school ni wngwi je chwrairokno twlanani bagwi je rango chubanai, je kwbangma jaga chubanai, samungo chubanai, borokno belai khe hambai. Bai kheno tabuk chwng sokpailaijak. Norok chini program bwtang, chini program bahai khe choli, abo chwng nai mannai. Aswk no hambai. Vote of thanks by Principal, closing prayer, Mister Uttam Debbarma. Obo wngkha tini ni panda bwtang rok. Nai, abo ang surinai mo tiffin ni bagwi. Amen. Tabuk chalainai aste aste khai. Erpore chwng kwbang program duita session tongo, chwng abo khnalainai. Nung sai risi, ang WhatsApp o rikha. WhatsApp bo pala ani ro. O mama mobile ka. Program. O, yang na habai de. O, kwthang bai de yang bwskango. O, yang digi bwsar. Je chikon rok bwskango, o, bai de. Asuk bai di joto ekta jaga. Pura ma asuk bai nai hire. Phaibai de, asuk phaibai de. Hello. Asuk khalang kong ko. Aisa. Hello. Hingke chwng chini first chini secretary dara, abono pandano, first season no chengwi suri nang bari. Hello. Prarthana khlainai, joto mukumai dro. Kaitor nono hambai naithok jorani bagwi, tini bises khlai Sinai Baptist Sunday School rok chwng oro borokno twi o cha bagano phaikha Kaitor nini mung no lobnani, nono twi tongthoknani hwnwi mwthangnai Jisu ni mungwi suri sano. Amen. Belai khe hambai maro. Tai bises khe hambai maro chini oro joto okra leader Sunday school ni. Hambai. Kaitor chubama bai chwng bisik nwi bisik tham romwi uansukjak tongmani thangnai first lockdown ni simi Sunday school rokno picnic tubunani tlangnani hwnlaiwi phiya jotono jora khapilaiyamani bagwi chwng manlailiya, haikhe taklai khe chwng phailai mankha. 40, 42 hai borok, abo hai khe tini borok wngkha. Hingkhe haino hai chini panda twiphani thani o yaphar. Kebo norok mwsanani, rwchapnani hinwi kebo nokni simi sabari deng phaijak. Group A bai group B. Mwsanani muchung? Mwsanani muchung? Group A bai group B. Buko group A bai group B yak tisala koijona? 3 bosor ni simi 10 bosor jora. Sabo sabo ni? Aro ni joto. Ba, jana chakta bro. Group C bai group B. Borok pai glak na group A bai group B no. Borok aswk naithotok khe mwsai kwlang kha. Group C rok. Aswk naithok khe mwsai man nai gana. Paikha boroni. Down nugwino borok mayo khaijak hai ma tongkha. Hwnkhe chwng group B tei sikla rok mwsanani swkang oro chini short speech tongo. Hello. Tini i cha bagano phai sao sao tongthok kha, kisa yak tisa le naina. Ba, joto tongthok kha na. Ei, thing tong. Nai klai chini pa ayangni rok le chwng cha bagan rogo nukya ba, tini no baksa nuk khna. Hoito baksa to nukjak je okra rok, kintu chwrai rok o Roman, tarpore Ezekiel, Kwthang, Kwthar, borok le Ayush song, borok le tini puila nuk phai khna. Jai hok, belai khe hambai rw tini ni je Sunday school ni teacher rok, organizer rok no, borok abai uansukmani bising twi khlai tini ei cha bagano chwng sopai kha, Mahabir cha bagan. Rai chwng ma hai Sunday school rok puri phuru ma hai sujung maya picnic rok hini. I khebo i bong buphani kok khna nango norok. Aboni bagwi tini ang aboni sanai short sharing ba. Tei aswk kolok salia, hambai jotono no. Phung kaham. Mairok khwibaikha. Sa mayok khwikha yak tisa le. Ekjon, duijon, tinjon, char, pas, soi. Nono dakti mai masa rene do. Chwng jotjon dakti chalainai. Chwng mai chanani swkang phaidi kisa kok khnalainai. Norok tini oro Sunday school thansa baksa khlai phaimanya do tabuk phano. Kwbangma borok tabuk phano si baksa khai it bata kuna kuna o sima tongo. Bolong bising bisingo tongo. Tamo program abo hai rok borok mane ek logi khlai tongthogwi manya do. Chwng khlai ek logi khlai tongthogwi man mani. Sabo sabo mai chai phaikha phungayo, cherai rok. Tisaya rok chajakya. Maya phaikha ta. Ang bisi jora nani ya. Short sharing. Tamno twi share khlainai. Phungayo bwsakha hwnkha hwnkhe twi nungnani. Ek number. Phungayo bwsakha hwnkha hwnkhe sabo sabo twi nung. No nung, cherai rok simi ya, okra rok bo twi. Prai phaio, kwbangma bohok saman rok phaio, chwng daily khiya rok wngo. Aboni bagwi tamo khlaina nang, ek number o twi nungnani nango. Mask rina do, hogopan kunan tongo. Tam gan sadi. Borok bagwi teisa. Phari hwnkhe tabuk chwng bwrwi sikla rok borok alada khe mwsanai pho. Abo bagwi tasing bo chaliya borok. Hwnkhe borok bagwi chwng yaphak khobor waisa. Bwsar rwdi. Phari hwnkhe chwng tabuk short sharing ta kisa chwng khwnai nalainai. Sudu norokno bwskangni bagwi simi sai rwsinai, bwskang Sunday school ni program rokno twi. Hinkhe chwng thangnai Sunday o Sunday school rokni I card, identity card ni bagwi photo tisaka. Sabo sabo photo tisajakya kho. Tisale Sunday school rok. Tabuk jotono mayo khwi paijak kha, mwkhang rok nugwi sai mankha. Hingke baksa khe gari rok kamani bagwi bokhorok rok mihimwi kwbakha na. Aboni bai tei phan kwrwi kok khwnanani rok. Hingke aboni bai chwng tei kisa ulo mai chalainai. Tei aswk saliya, hambai aswkno. Khe chini first season painani phaising thangkha. O cherai rok ma phani kok khnadi hinwi sao. Haiya da? Ephesi 6 adhyay 1 podo tamsa, o cherai rok norok ma phani kok khnadi. Phiya ba chwng o jaga o ang kisisa no abo sanani nai, o jaga dekha kai cherai rok ma phani kok khnadi. Oro chwng sudu o cherai tongphuru ni simi chwng kai, o ma phani kok khnai ka wnglak. Chwng toru phano, sikla sogo phano, chwng aphuru bo chini ma phani thani chwng cherai no. Haiya da? Hingke chwng baksa baksa nugo chini Sunday school ni cherai rok kisa torte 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 kisa sikla sok twtwi wng thangwi tamo, ang cherai khopjak liya, ang sikla sokka hinwi chwng tamo wng thang, ma phani kok khnaya wng thango. Aboni bagwi ang nong thani obono kwcham naio, chwng cherai.